Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Peb los saib txiv neeb tus nyuj na, tus no ib tug nyuj zoo nraug tshaj plaws na. Tus nyuj no nyuj phaj loj lawm na tus no na. Pub kom puv puv ces loj zoo nkauj heev no tab sis mas tseem yuag yuag xwb na. Tus no nyuam qhuav yuav los tau tsis ntev no xwb na, nyuam tau ib thiv ntau no xwb na, zoo nkauj tshaj plaws li tus no na. Kub ces zoo tiag tiag, tib tsis tau li na tab sis mas tus nyuj tseem cus cus na. Tus nyuj no ib tug nyuj loj loj na tus no na, phab nyuj loj na tus no, yog pub puv puv los ces loj zoo nkauj tshaj plaws li na. Duav ntev siab zoo nkauj heev na tus no na. Cov nyuj loj zoo nkauj li no ces tsawg tsawg xwb na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na, nrhiav nyuaj kawg nkaus na cov nyuj loj zoo nkauj li no. Kub ces som kiag zoo tshaj plaws na, kub ces zoo tiag tiag li na tus no na, tib tsis tau li lawm na. Txiv neeb nyiam nyuj tshaj plaws na, yog yug peb tug nkaus na. Tus no ces zoo nkauj kawg kiag li na tus no na, kub ces cuab haum tiag tiag na, hauv paus kub ces plaub ntxhov phoov na tus no na. Tus no tseem qus qus na, tus no tseem qus kawg na tab sis mas maj mam xyaum xyaum ces nws yuav maj mam seej zuj zus lawm. Hauv paus kub ces ntxhov phoov xwb na tus no, hauv paus kub ntxhov phoov zoo nkauj tshaj plaws li na. Tseem muaj ntsis cus tsawv nyuam qhuav yuav pem tshav los xwb ces tseem cus cus na tus no na. Yog leej twg nyiam no los nug tau na tus no na, txhob siab deb na. Tus no pub kom puv puv mas tus no yuav zoo nkauj tshaj tus loj tod, cev kheej thiab loj siab zoo nkauj heev na tus no na. Thiab tus nyuj no ib tug nyuj muaj ntxov kawg nkaus na. Hauv paus kub ces ntxhov phoov qhov nej pom no na, plaub ces ntxhov phoov zoo nkauj tiag tiag na. Tus kub mas som kiag zoo tiag tiag yom. Dua ntev ntev na tus no, dua ntev nqa zoo nkauj tshaj plaws na, nyuj ces pab pheej no ces pab pheej loj li hais lawm na. Cob xub zoo nraug kawg kiag li, loj siab ntshua xwb na tus no na. Yeej zoo kawg kiag li ntag, zoo ib yam li tus nyuj kaum kub, nyuj kaum kub ntawd taub ntev ntev li no los yeej txawj tshaj plaws na. Tus no tsis tau pom nrau, yog cia tso nrau seb zoo cas na tus no na. Rau los zoo nkauj, rau tes rau taw ces zoo nkauj tshaj plaws na, ntsej ntseg zoo ntxim yog. Cov nyuj no yog cov khov khov ntag na cov no na. Zoo nkauj tshaj plaws li na tus no ces siab kawg nkaus li na. Pheej nyuj no ces nrhiav nyuaj kawg nkaus li tam sim no na. Phab no phab loj loj zoo nkauj lawm ntag. Qhov muag zoo zoo, pob ntseg zoo nkauj tshaj plaws li tus no, nas ntab los zoo tshaj plaws, ncau zoo tshaj plaws na. Pob tw na, saib pob tw tuaj mus zoo nkauj tshaj plaws na, siab siab na tus no na. Siab siab zoo nraug tiag tiag. Tus no mas ib tug zoo nkauj kawg kiag, yog pub puv puv los mas ua kom ib yam tus loj nej pom sab tom no thiab na, sab laug tom no na, pub kom puv puv kheej kheej li tus loj tom no mas nrau ntshe muaj qhov zoo saib heev tus no na. Me nyuam nyuj mos mos xwb na, tus no me nyuam nyuj 4 xyoos xwb na. Nyuj ces cob xub kawg kiag li no li lawm na. Kub ces tuaj haum tiag tiag. Tus no pub kom puv puv los tej zaum tus nyuj no yuav dub dab lawm na. Yuav nyuj dub dab dub ya tes ya taw zoo nkauj.